Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд «Абон-ы». Сӕ ахуыр фесты нӕ республикӕйы 2010 азы Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуыр кӕнынмӕ чи бацыд, уыдон. Ныр ӕрыздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ цӕттӕ сты мидхъуыддӕгты министрады службӕ кӕнынмӕ. Дипломтӕ ӕмӕ алыгъуызон хорзӕхтӕ райстой, мидхъуыддӕгты министрады хаххыл Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты чи ахуыр кодта, уыдон. 2010 азы ацы студенттӕ арвыстой Уӕрӕсейы алы горӕттӕм, ӕмӕ ныр сӕ ахуыр каст фӕуыны фӕстӕ ӕрӕздӕхтысты ӕмӕ цӕттӕ сты куыстмӕ ӕрӕвналынмӕ. Ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад сын ахъаз фӕуыдзӕнис барадхъахъхъӕнӕг органты службӕ кӕнынӕн. Бирӕ рауагъдонтӕ равзарынц Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты мидхъуыддӕгты хаххыл дӕсныйад райсынӕн. Ацы аз сӕ кусын райдайдзӕн дыууын иу рауагъдоны. Лӕвӕрд сын ӕрцыд милицийы лейтенанты цинтӕ. Се хсӕн ис оперативон кусджытӕ, фӕдагурджытӕ ӕмӕ эксперт-криминалисттӕ. В этом году выпускниками высших учебных заведений МВД Российской Федерации стали 21 слушатель, направленный Министерством внутренних дел для обучения в 2018 году. Слушателям были вручены дипломы об окончании высших учебных заведений ведомственных. В свою очередь, приказом министра внутренних дел Республики Южная Осетия им присвоены звания лейтенанта. После отпусков по окончанию вуза все они будут трудоустроены и продолжат службу в органах внутренних дел Республики Южная Осетия. Мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд скондимӕ куысты фӕдыл управленийы сӕргълӕууӕг Джиоты Созыр ма куыд загъта, афтӕмӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст чи фӕцис, уыцы ӕрыгон специалисттӕ сӕ улӕфтыты фӕстӕ ӕрӕвналдзысты мидхъуыддӕгты министрады алы дӕлхӕйтты сӕ службӕйон хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Гӕззаты Елена, Чысиаты Динара, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ленингоры районы фембӕлд уыд ацы комбӕстӕй рацӕугӕ Уӕрӕсейы адӕмон нывгӕнӕг Бедойты Шалваимӕ. Уӕрӕсейы нывкӕныны академийы академикы номыл арӕзт ӕрцыд концертон программӕ. Бӕрӕгбоны мадзал уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ленингоры поселочы паддзахадон историон бӕстӕзонӕн музейы ӕмбӕлдысты Цӕгат Ирыстоны нывкӕнынады аивады дӕсны, Уӕрӕсейы адӕмон нывгӕнӕг, Уӕрӕсейы нывкӕныны академийы академик, ацы комбӕстӕй рацӕугӕ Бедойты Шалвайыл. Зындгонд нывгӕнӕгимӕ фембӕлд бацӕттӕ кодтой районы администрацийы культурӕйы хайад ӕмӕ музейы къухдариуӕгад Чертхъоты Залинӕйы сӕргълӕудӕй. Уазӕгыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Ленингор алхатт дӕр уазӕгуарзаг адӕм сты, йӕхӕдӕг ӕй тынг дзӕбӕх зоны, нӕ комӕй, схъангомӕй у. Мӕ табу ауси абон мӕнӕ нӕ зынаргъ Ленингормӕ. Хочу вам пожелать долголетия и в творческом плане, и в плане здоровья. Сӕдӕ азы Хуыцау фӕцӕрын кӕнӕд именитый художникӕн йӕ произведениетӕ вӕййынц бессмертные. А спустя века, я думаю, вас тоже будут вспоминать с теплотой и ценить ваши работы. Мӕнӕн кӕддӕриддӕр бастдзинад уыд мӕ райгуырӕн комимӕ. Райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрцӕуын дӕр мын у ӕхсызгон, банысан кодта Бедойты Шалва. Кӕддӕриддӕр ирон адӕм афтӕ куы ӕмбӕлой кӕрӕдзийыл, ахӕм хорз хъуыддӕгты, аивады хъуыддӕгты. Фидар уӕм, кӕрӕдзийыл хӕцӕм, размӕ цӕуӕм, нӕ адӕм сты уникалон адӕм. Нывгӕнӕгимӕ иумӕ мадзалмӕ ӕрбацыдысты йӕ хӕстӕджытӕ дӕр. Уыдон бузныджы ныхӕстӕ загътой музейы ӕмӕ районы администрацийы цур культурӕйы хайады кусджытӕн, Бедойты Шалвайы куыстытӕм ахӕм аудгӕ ахаст кӕй дарынц, уый тыххӕй. Вот мой дядя своими картинами, на которых он изображает нартский эпос, картины нартского эпоса, можете себе представить, знают во всем мире, слышали о нашем народе благодаря моему дяде. Это ли не патриотизм, это ли не служение народу, это ли не выдающаяся деятельность? Шалва Евгеньевич, низкий поклон и вам всем от всей фамилии Бедоевых. Бедойты Шалва йӕ куыстыты сӕрмагонд хъусдард здахы йӕ райгуырӕн бӕстӕйы темӕмӕ. Йӕ мысинӕгтӕ арӕх рахӕссы кӕттагмӕ ӕмӕ фӕстӕдӕр свӕййынц нывкӕнынады аивады хъӕздыг бынтӕ. А мне повезло, что я вырос в такой среде, как и в сельской среде, и это я как бы передаю в своих картинах. Ну, повезло, что у меня оказался такой, как бы, Моисейко сказал, мой профессор, у Бедоева, говорит, цепкая композиционная память. То есть все, что я видел, они у меня остались в памяти. Вот эти арба, там буйволы, лошади, козы, там что хочешь. Я любое животное, которое вот было в Ленингоре, напишу по памяти. Бедойты Шалвайы конд нывтӕ зындгонд сты канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Равдыстыты хайадисы 1970 азӕй фӕстӕмӕ. У ӕппӕтцӕдисон, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон равдыстыты кадджын уӕнг. Йӕ куыстытӕй иууыл аивдӕртӕй сӕ иу ирон актрисӕ Баситы Беллайы хуызныв Бедойты Шалва балӕвар кодта музейӕн. Сфӕлдыстадыл хӕст адӕймӕгтӕ нӕ цардмӕ иудадзыгдӕр хӕссынц рӕсугъддзинад, банысан кодта Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Жанна Епифанова ӕмӕ нывгӕнӕгӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвар. Мы вас пригласили от души, мы вообще не ожидали, что вы правда к нам подойдете. Вот, и огромное вам спасибо за все. Такой талант. У меня нет слов, я думаю, вот сейчас жители Ленингорского района все слышали. Это не вам кружочек нарисовать там или квадратик, нет, это огромное, огромное, вот я не знаю, у меня нет слов. Низкий вам поклон, большое спасибо. Мирного неба над головой и здоровья вам. И вот, если можно, мы хотим в лице администрации Ленингорского района подарить вам наш небольшой подарочек. Мы все горды, что вы у нас есть. Надеюсь, все, я думаю, не надеюсь, уверена, все, весь осетинский народ знает ваше творчество и очень ценит и гордится, что вы есть у осетинского народа. Мадзал фӕцис концертон программӕйӕ. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Филологон зонӕдты кандидат Плиты Гацыры райгуырӕн боны цытӕн Знауыры районы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон изӕр. Уырдӕм фӕхуыдтой профессорӕн йӕхи. Ахуыргонд сын бузныг загъта ӕмӕ радзырдта йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Ахуыргонд, ирон литературӕ иртасӕг, филологон зонӕдты кандидат, профессор Плиты Гацыры райгуырӕн боны цытӕн Знауыры районы централон библиотекӕйы кусӕг Гӕззаты Валентина бацӕттӕ кодта скъоладзаутимӕ иумӕ бӕрӕгбонон изӕр. Кӕстӕр фӕлтӕр лӕмбынӕг ӕрдзырдтой ахуыргонды цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Плиты Гацыр бӕрӕгбонон изӕр чи бацӕттӕ кодта, чи йӕ сбуц кодта, уыдонӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ. Ахуыргонд лӕмбынӕг ӕрдзырдта йе сфӕлдыстадон царды фӕдыл. Гацыр йӕ сабийы бонтӕ арвыста йӕ райгуырӕн хъӕу Руджы. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ уӕлдӕр ахуыр райсынмӕ бацыд уӕды Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ. Фӕстӕдӕр дзы райдыдта кусын дӕр ӕмӕ абоны онг дӕр кӕстӕр фӕлтӕрӕн амоны йӕ зонындзинӕдтӕ. Уый у ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Профессор йӕ раныхасы банысан кодта, ирон ӕвзагмӕ уӕлдай хъус дарын кӕй хъӕуы ӕрыгон фӕлтӕры тыххӕй. Кенӕ абоны хъуыддаг чи рымысыди, Хуыцау дзӕбӕхдзинад радтӕд, абоны тыххӕй бузныг. Кенӕ ӕз архайдтон, фысгӕ дӕр дзӕбӕх кодтон. Кӕй ныффыстон, цы рауагътон, бирӕ не сты, фӕлӕ хъӕуынц ахуыргӕнджыты дӕр, лекторты дӕр, студентты дӕр, скъолаты хистӕр кълӕсты дӕр. Иуылдӕр йемӕ баст сты, цӕмӕй сывӕллӕтты хъуыддӕгтӕ ӕмӕ нӕ адӕмы зона, нӕ адӕмы зона. Иу хатт мын иу студент афтӕ, алы фыссӕг дӕр, дам, дӕн стыр фыссӕг у. Алчидӕр йӕхицӕн мӕ йӕхирдыгон ахӕм хъуыддӕгтӕ сарӕзта, ӕмӕ уым стыр у. Мӕхиуыл мӕ зӕрдӕ никуы бахудтис, мӕхи иуварс никуы аластон. Хъӕрӕй районы куыстуары иу сывӕллӕтты хуыцаубон дӕр кодтон ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр уыдтой. Нӕ сывӕллӕттӕ дам маринаг сты. Компьютертӕ ахуыргонд лӕг рацӕуӕн нӕй. Ахуыргонд лӕг рацӕудзӕн ӕрмӕстдӕр чиныгӕй. Чиныгӕй. Мӕ ныр интернетӕй цӕттӕ кӕй исынц, уыдонӕй сӕры ницы зайы. Мӕ сывӕллӕттӕ сочинени фыссын дӕр нӕ зонынц, математикӕйы задачӕтӕ дӕр нӕ зонынц. Хъуыды кӕнынӕй иппӕрд кӕнынц алы хорздзинад, не взӕрдзинад йемӕ ис, уый нӕ фыдӕлты нисан. Сӕрыстыр дӕн аумӕй, кафедрӕ хистӕр дӕн, мӕ иуылдӕр сты мӕхи студенттӕ. Мӕнӕ Сергой райдайгӕ. Ӕвзаджы кафедрӕ дӕр афтӕ, телевидени афтӕ, редакцията афтӕ, кӕдӕм бацуай. Ам дӕр мӕнӕ кӕс-ма, куыд дзӕбӕх хъуыддӕгтӕ ис. Поэт Плиты Сергей банысан кодта Гацыры студент кӕй уыд, уый. Абон дӕр кусынц иумӕ. Бузныджы ныхӕстӕ загъта организатортӕн ахӕм мадзал бацӕттӕ кӕныны тыххӕй. Плиты Сергей загъта, зӕгъгӕ, профессорӕн йӕ куыстыты фылдӕр хай баст у хъомылад, истори ӕмӕ зонадыл. Ӕз дӕр студент дӕн ӕмӕ абон дӕр кусын йӕ кафедрӕйы, мӕ сӕргълӕууӕг у мӕхӕдӕг Плитӕй дӕн. Ӕмӕ Гацыр Гаврилович афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, бирӕ, дам, нӕ сарӕзтон, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ та адӕймагӕн йӕ фыстытӕ зонад ӕмӕ ахуырадыл куы нцой кӕной, нывӕфтыд литературӕйы кой нӕ кӕны, зонад ӕмӕ ахуырады фадыджы, ӕмӕ йын 25-ӕй куы ахизой, уӕд иу тынг бирӕ куыст. Ӕмӕ уыдон сты бирӕ, цыфӕнды хъуыддаджы, цыфӕнды фадыджы адӕймаджы исты фыссын бахъӕуа, ӕ дипломон куыст уа, ӕ курсон куыст уа, ӕ диссертаци уа, уый гӕнӕн нӕй ирон фадыджы ӕмӕ Гацыр Гавриловичы сфӕлдыстад ма рцагурай. Ӕндӕр рӕттӕ, ӕндӕр бӕстӕтӕй махмӕ адӕм цӕуӕг сты, Ирыстоны ирон адӕм уазӕгӕн кадгӕнӕг сты. Ӕмӕ студенттӕй фӕстӕмӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ-иу нӕм разагътайы делегацитӕ куы фӕуазӕг сты, уӕд-иу сӕ разы кӕй ӕрбадын кӕной ӕмӕ Цыбырты Людвиджы загъдау лӕджы тӕф кӕмӕй ракӕла, ахӕм адӕймӕгты-иу агуырдтой ӕмӕ-иу сӕ уый уыди Гацыр Гаврилович. Организатортӕ ма ахуыргонды гуырӕнбонмӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон музыкалон номертӕ дӕр. Бӕрӕгбонон изӕры хайадисджытӕ бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загътой Плиты Гацырӕн, кӕй сӕм фӕуазӕг, уый тыххӕй. Ахӕм курдиатджын гоймӕгты фӕрцы ирон дзырд ӕмӕ ирон ӕвзаг цӕуы размӕ. Оттаты Алена, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Паддзахадон университеты иуыл рагондӕр ахуыргӕнджытӕй сӕ иу у Хуыгаты Илья. Уый ныр 56 азы йӕ зонындзинӕдтӕ рӕдауӕй амоны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Стыр куыст ма бакодта зонады къабазы дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты кардзырддӕр ахуыргӕнджытӕй сӕ иу Хуыгаты Илья. Уый ныр 56 азы дӕргъы кусы ног фӕлтӕры ахуыр ӕмӕ хъомыладыл. Йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕ райы йӕ куыстӕй. Мӕ куыст сӕрӕй бынмӕ цымыдисон у. Цӕмӕн уымӕн ӕмӕ ӕз кусын фӕсивӕдимӕ. Фӕсивӕды ахуыр кӕнын, фӕсивӕды хъомыл кӕнын мӕ хуыздӕр цы ис. Уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд ӕз кӕй схъомыл кодтон ӕмӕ чи уыди, уыдонӕй бирӕтӕ егъау бынӕтты кусынц хицауады дӕр, мӕнӕуи дӕр егъау лӕгтӕ систы. Мӕ уыдонмӕ куы кӕсын, мӕ сӕм куы хъусын, уӕд мын ӕхсызгон вӕййы. Скъоламӕ куы ахуыр кодта, уӕд фӕнд кодта ӕндӕр дӕсныйад райсын. Ӕнхъӕл нӕ уыд, ӕмӕ ахӕм бӕрнон куыст сфӕраздзӕн. Ныр та йӕ куыст ӕмӕ студентты тыххӕй дзуры райзӕрдӕйӕ. Фӕндзай азы дӕргъы ӕндӕр дӕсныйадыл бакусыны хъуыды дӕр нӕ кодта, уымӕн ӕмӕ уарзы йӕ куыст. Царды мидӕг йӕ сӕйраг хӕсыл нымайы рухстауынад. Иу рӕстӕджы фадат дӕр уыдис, цӕмӕй дӕлӕ зонады институтмӕ бацыдаин кусынмӕ ирон ӕвзаджы хайадмӕ. Дзырдтой мын, загътой мын, иу рӕстӕджы фӕносыдтӕн уырдӕм, ӕмӕ мӕн ӕз фӕсайдадӕн уырдӕм фӕлхат кӕны фӕсивӕдимӕ кусынмӕ, абон дӕр кусынмӕ, хъуамӕ кусын, цалынмӕ дӕн, уӕдмӕ. Студенттимӕ кусыны ӕдде ма егъау куыст бакодта ирон ӕвзаг ӕмӕ географийы къабазы дӕр. Йӕ ӕнтыстджын куысты фӕстиуӕгӕн ӕрӕджы райста ахуыргонды ном. Ныр дӕр йӕ фыссыны куыст нӕ уадзы, мыхуыр кӕны чингуытӕ ӕмӕ ӕххӕст кӕны йӕ иртасӕны куыстытӕ. Ныр дӕр ын ис мыхуыры чи нӕма рацыд, ахӕм куыст. Кусын алыхуыздӕр вӕййы планон куыстмӕ вӕййы афӕдзон куыстмӕ сӕххӕст кӕнӕм ахадон ахӕм куыстытӕ. Ирын мӕнӕн иу куыст ис ахӕм ахӕм куыст Цӕгат дӕр ничи барфыста, махом дӕр ничи сарӕзта. Хуыйны афтӕ языковые особенности осетинских пословиц. Ма уын чиныг у? Уымӕ чиныг хъуамӕ рацӕуа, хауыл кусӕны чиныг хъуамӕ рацӕуа, чиныг лӕууы не рцалдӕр аз лӕууы, типографы лӕууы ӕхцайы тыххӕй нӕ факультеты истори йӕ чиныг тыххӕй уый фыстон хӕви. Алы аз дӕр куыстӕн ӕххӕст кӕнӕм. Мӕ дуне се мбырдгонд, ӕмбырдгонд. Мӕнӕ та Къозы ком. Мӕ хом ис тынг рӕсугъд, тынг хорз ӕрмӕг. Тынг хорз ӕрмӕг. Ис ын зонадон нысаниуӕг чиныгӕн. Плиты Фатима, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. 24 градусы, ӕхсӕвы та 13, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 11, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 10, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 13, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 14, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.